Día número 17 y continuamos intentando que esta esquina nos salga bien. Esta vez tuve un problema con el humo que empañó toda la cámara y la careta y no logro encontrar la causa. Tengo buena ventilación y también limpié bien la superficie del metal que iba a soldar. Así que sospecho que podría ser por demasiado amperaje. O también podría ser que el electrodo que he usado se le metió humedad, ya que cuando bajé el amperaje y cambié de electrodo se notó un poco menos. Y debido a los problemas de visibilidad esta vez quedó así.